Ɓaawo en nani ndaa ko Allah ceniiɗo wi'i. Saniyan, ɗiɗaɓol, tafarruduhu ta'ala bir rizqi. Wajjiɗaaki Allah ɓaŋgiiɗo be risku. Iz ma min hayawanin sarihin fil ghabara. Ngam walaa dabbayel wulooyel fil ghabara'i. Dabbayel ɗo, huunde tagaande no nde famɗiri fuu, gongel fil ghabara'i nder lesdi. Kangel ɗo na a yi, ngel waawataa ɗaɓɓitirgo nyamdu goɗɗum feere no. Aw sabihin fil ma'i, malla ginooyel nder ndiyam. Aw mustakinin fil ahsa'i, malla jooɗungel nder soksoki, gongel nder teteki. Na kuukoy markoy yonki ɗon ɗon na? Illa wallahu ta'ala khaliqu rizqihi wa hadihi. Koy na Allah ɓaŋgiiɗo kanko woni taguɗo nyamdu huunde man e handoowo huunde man, ila ma'rifatil husuli alayhi, faa annduki gasuki dow nyamdu mum, wa kayfiyati tanawulihi, e noy noy huunde man lii'inirta nyamdu mum, wal intifa'i bi, e nafitoraaki be nyamdu muuɗum man. Faminan namlati ka asgari hayawanin, mbi'a daga hondorde bana ɓurɗum famɗugo kuungel geetel, ilal insani alladhi huwa akmalu wa arqa anwa'i, faa njaara ɓii Aadamaajo neɗɗo, ɓurɗo ɓangaago, ɓurɗo towugo haa noone tageefooji. Alkullu muftaqirun ila Allahi azza wa jalla fi wujudihi wa takwini. Kala gootel nder ko limta ɗo fuu, tagaaɗum ɗo ɗum fuu maajum ɗum bukaaɗum heedi Allah ɓaŋgiiɗo haa woodinki huunde man e lattitinki huunde man. Wa fi ghiza'ihi wa rizqi, e heedi nyamdu huunde man e risku muuɗum. Wallahu wahdahu mujiduhu wa mukawwinuhu wa mughadhihi wa raziquhu. Allah feere muuɗum kayum woni goodiniiɗo huunde man, e lattitinoowo huunde man, e nyamnoowo huunde man, e diskoowo nde. Wa hiya dhi ayatu kitabihi tuqarriru hadhihi alhaqiqata wa tusbituha nasi'atan kama hi. Ndaa ɗe aayaaje deftere maako Qur'aanu, ɗe ɗon tabitina goonga ka, ɗe ɗon qirra goonga ka, ɗe ɗon tabitina ka laaɓɗe ban no laati. Qala ta'ala, Allah ɓaŋgiiɗo wi'i: "Falyanzuril insanu ila ta'amih, anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa ghulban wa fakihatan wa abba." Allah seniiɗo wi'i: "Falyanzuril insanu", ɓii Aadama laara, neɗɗo laara. Laaru kadi, an jam hakkiilo, an aaƴanɗo a jam anndal, an aaƴanɗo jotta ka a ingénieurjo her wakkeere ndemri, walla ingénieurjo haa toye a laati, an ka a jam anndal, a ɗon yi'a bana ma wooda. Falyanzuril insanu, neɗɗo laara, ila ta'ami, faa nyamdu muuɗum. Anna, yaake noye, sababnal ma'a, min ngaanji ndiyam, sabban, waanjuki. Laaru le no Allah tomniri iyeende. Summa shaqaqnal arda shaqqa, hooti min fecci leddi feccuki. Ɓaawo to iyeende toɓi dow lesdi go, a yi'an leddi go ɗon fecca, fecca, fetta ni. Fa ambatna fiha habba, min puɗni heedi lesdi go gabbe. An ingénieur go ko a waawi fuu, ndaara lesdi kajaari kam, huunde kajaare to aawaama ton wooɗan. Nden ngara irta lesdi go, mbaɗa koonal a aawa. Tomnugo iyeende ɗo Allah tomnata. Feccigo leddi go Allah feccata. Fuɗnugo gabbe go Allah fuɗnata. Fa ambatna, min puɗni, fiha, heedi lesdi go, habban, gabbe, wa inaban, e inabooje. Inabu ɗo ɗume? Raisin. Wa qadban, e kuuje ko ƴakkete. Wa zaytunan, nonnon zaytun, olive, wa nakhlan, dibinooje, wa hada'iqa ghulba, e gese mawɗe, wa fakihatan, e fonkallooje, fruitji, wa abban, e kuuje ko dabbaaji ƴakkata be ko yimɓe ƴakkata fuu. Laaroy ɗum haa suratu Abasa. Laaru Allah ceniiɗo no waɗi. Moy foti waɗugo gootel nder ɗo sonaa Allah? Wa qala ta'ala, Allah ɓaŋgiiɗo wi'i: "Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kulu war'au an'amakum." Wa anzala, Allah toɓni, minas sama'i, daga duule, ma'an, iyeende, kanjum on ndiyam. Fa akhrajna bihi, min ngurtiniri be maajam, azwajan, noone, min nabatin shatta, iggo e pulle feere feere. Kulu, nyaame, war'aw an'amakum, ndure neemoraaɗi mon. On ndura dabbaaji mon ɗi paya, on nyaama ɗi fahinta. Suurawol Taha. Wa qala la ilaha illa huwa wa la rabba siwa. On mo deweteeɗo walaa ko luuti ɗum, Jawmiraawo walaa ko luuti ɗum, o wi'i: Fa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bikhazinin. Fa anzalna, min jippini, min toɓni, minas sama'i, daga dow, ma'an, ndiyam, kanjum woni iyeende. Fa asqaynakumuhu, min njarni on ɗam. Wa ma antum lahu bikhazinina, on laataaki on cigooɓe ɗam. Ngi'a wakkati to ni jorngol waɗi, to iyeende wayri, ndiyam daayi, a wafta wawru ma ndu yoora, a wafta wawru ma ndu yoora haa ɗum salore. Suratul Hijri, aya 22. Wa qala la raziqa illa huwa subhana. On mo diskoowo walaa ko luuti ɗum, mo sene woodani, o wi'i: Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa ma min dabbatin, walaa dabbayel, fil ardi, heedi lesdi, illa koyna ala Allahi rizquha, risku maagel woni dow Allah. Walaa dabbayel fuu koyna Allah seniiɗo woni nyamnoowo ngel. Wa ya'lamu, Allah ɗo anndi, mustaqarraha, tabitorde maagel, wa mustawda'aha, e halfitinorde maagel. Dabbayel ngel, e ngel jooɗoto e tabitorde maagel fuu, Allah ceniiɗo ɗo anndi ɗum. Suratul Hud, aya 9. Wa idha taqarrara bila munazi'in, to ni tabitake walaa gaaboowo, annahu la raziqa illa Allah, to tabitake walaa gaaboowo sam, diskoowo walaa ko luuti Allah, kana dhalika dalilan ala rububiyyatihi subhanahu wa ta'ala li khalqi. Nden kam bolwa ɗum ɗo laatake ɗum dalila dow jawminkaaku maako mo seni e woodani ɓaŋgiiɗo heedi moggal tageefooji maako fuu. Nas'alullah salamata wal afiya. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.